Welcome to the Heritage City of the South, the Carter City, where is the famous snack we called chicharon was originated. Kung ikaw usa ka turista nga moani diri sa Karkar, makibaw gid ka nga Karkar na kay nanay mo saka nga mga tindero sa bus ug mo og mamaligya og chicharon, ampaw, bukarilyo og banana chips. Kani nga place is sa Rotonda. Kani mga tawo diri nga makita nato kay mao ni sila ang mga mamaligya ay og chicharon kung asa mao ni sila ang mosaka sa mga bus ug manampit kung kinsay mopalit og chicharon. Oh, di arang chicharon, ampaw, banana chips ug bukarilyo, palit na mo. Here in Carcar City, chicharon is dili lang siya basta-basta nga snack, but it is a tradition. It is made fresh daily, golden brown, crunchy, and packed with flavor. It has become the city's pride and one of Cebu's favorite pasalubong. Naara nimo kung unsaon siya pagkaon, you can eat it plain, i-dip nimo og suka, or pair it with puso and lechon. Niadtong unang panahon, ang una gyud nga tindahan dinhi sa Karkar kay mao ang Luis. Dayon nag-abot na ang mga panahon kay nagadaghan na ang mga nakahibalo, magluto. Ug unsay specialty ni ining chicharon, mao nagkadaghan ang nagnegosyo ni ini. Tungod aning chicharon, ang Karkar kay na murag na known siya tungod sa chicharon, dili na sa chicharon kundi sa ampaw, sa banana chips, sa bukarilyo, ug uban pang mga snacks. Ang Luis Chicharon mao gid na siya murag ang ilahang lolo sa tanan nga namaligya og chicharon niini sa Karkar. Si Luis kay mao nang amahan sa matmat, which is ang kanang matmat kay tag-iya karon, ang nagtag-iya ana kay ang amo ang mayor karon diri sa Karkar. Kuyugi ko karon ninyo guys, mamalita og mga og chicharon para pasalubong sa tong mga amigo ug amiga dito sa tong boarding house. Kiningon sila nga mapadala sila kay baw sila nga muli kog Karkar. So let's go. Anam kaya lang chicharon guys, dali kay mahurot guys. Kusog kayo ilahang ganang kusog kayo ang ilahang tinda diri badali kay mahurot. Lami kay lang chicharon guys kay kanang init pa kay ba kanang dili gali kanang maingon nimo nga bahaw kay kanang daghan kay bumalit so murag mahurot siya ya magluto na pud sila bag-o. Ate, wala mo halang, te. Wala. Ay, halang pa. Kato na, tag 50, te. Wala na. Ay, halang. Katong walay sulod, diba? 30? Oo. Ila. Dati. Tulo ka, Bok. Tulo lang, te. Hindi lang, te.